Guys, gue lagi ada di Pantai Kemiren Cilacap. Ternyata di sini udah jadi wisata yang sangat menarik. Ada off-road kecil-kecilan, terus ada kuda juga di sini. Gua mau coba naik kuda. Ini first time gua naik kuda. Gimana keseruannya? Oh, itu nggak apa-apa, nggak apa-apa. Wow. Wih, guys, seru banget. Ini pertama kali gua naik kuda di Pantai Kemiren Cilacap. Ternyata asik